similar trend. Area of trigger, trend trigger, ni area of shaping. Theory and corollary, Cherusapiame. Trend to trigger, a good area of yachudi, like an ari, a mean mini, a lay mini, downtown of pine mini, eat not take a name, a choke to our me. Sulura, travel ABC, similar trundle D. Trigger ABC, trigger D. Up to other end to ပြည့်ကံတစ်ခုရဲ့အေရီယာလေးအချို့ဒီပြည့်ကံတစ်ခုဤဒါအေရီယာမှာအေရီယာအချို့ဆောင်စားခြင်းအေရီယာလေးဒီလိုက်ပတ်အနာဆိုဒီကောင်2B6ဆိုရင်တော့ဤက B6 ဘာဤက2ဖြစ်ရပါမယ်ဒီအလယ်မြင့်ဆောင် M1 ဘာ M2 ဆိုပြီးတော့ရရှိရပါတယ်ဒါကိုဆရာမကဒီပုံစံလေးနဲ့သင်ချက်တန်းစင်းတဲ့ချက်ပြန်လေးရှင်းပြစင်း ဒါဆိုရင်ဒီကောင်က BC ဒါဆိုရင်ငကူမူလတွေ့ကံ ABC ပေါ့အဲ့ ABC နဲ့ဒီအပြိုင်မြင့်ကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ channel AGE နဲ့ဒီမှာဖြစ်သွားတယ်ဆိုရင်တရင်တူတယ်လို့ဆိုလို့ရင်းဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်တော့ ABC ဟာတော့မယ် BDD AC ကိုတောင်းမကြဆွဲထားတယ်ဒါမှမဟုတ်ဆိုဒီပြတ်တဲ့90ဒီပြတ်တဲ့90ဒါဆိုရင်တဲ့တွေ့ကံတစ်ခုလုံးကြီးငူရင်တွေ့ကံ ABC ရယ်ဒီဘက်တွေ့ကံ BDA ဟိုဘက်တွေ့ကံ BDC ရယ်ဒီဘက်တွေ့ကံလေးရယ်ဟိုဘက်ကတွေ့ကံလေးရယ်ပြီးလို့ရှိရင်တွေ့ကံကြီးတစ်ခုလုံးရဲ့ဟာသုံးခုဒီတန်တူတယ်လို့ပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကိုယ်တန်းတော့အတကယ်တဲ့ component တို့နဲ့ဒီဘက်ကျန်တို့အတိုင်းပဲ A by B equal to C by D ချိုးတွေတွင် A by 5 ကို ပိုင်းကြီးကိုပိုင်းကြီးပေါင်းနေဒီဘက်ကပိုင်းဒီဘက်ကပိုင်းကြီးကိုအပေါ်ပိုင်းပိုင်းဝင်လာပေါင်းရင်ဒီဘက်ကပိုင်းကြီးမှာလည်းအပေါ်ပိုင်းဝင်လာပေါင်းပါမယ်ဒါမှမဟုတ်ရင်အပေါ်ပိုင်းဝင်ကိုပိုင်းကြီးသွားလို့ရင်ဒီဘက်ကလည်းပိုင်းဝင်ကိုပိုင်းကြီးသွားတော့ပါမယ်ကွန်ပိုနန့်တို့ဒီဘက်ကျန်တို့နည်းရတူညီရေလို့လည်းသုံးပြီးတော့တူညီရေဆိုတာကိုသုံးပြီးတော့လည်းဒီချက်သက်သက်ပြန်ရပါမယ
Upon an hour, I'm going to get A, C, A, E, A, Bangin, the hour, not a bit, B, A, D, A, F, Bangin, it today, so we are equal ratio, the room, don't get me, took it away. Now, don't like me, so you need to share with the. And now I'm bound up to the top. Parameter or triangle, where my parameter or triangle, juice, so we are. Triangle ABC is bisected by a line BQ. Triangle ABC is bisected by a line BQ. BQ is a line. Parallel to the base BC, BC In what ratio does DPQ be a chune divided side of the triangle? The anadigo be a chune chatale. So, to a parallel by the PQ, BC net yak. Yen if yai regan could then do a look good and nothing about it. PQ the BC net yak, triangle if you similar. Triangle ABC, so we are going to copy that after buying. Now, the area of triangle ABQ, ABQ, area of BCQB, area of BCQB, do we? But don't do it to me, but some by some. Do I talk about it? We are upon it today. Today, the double, do the salo. Triangle area of triangle ABQ to the side of the area of BCQB equal to 1 to the side of the area. That's why, by the way, area of triangle ABQ, by the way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 ,
Ipaiya area of BCQP ye kawila paung ne paiya area of channel ABC ga paung ne dibak ko la paung ne dibak ga pai chi ma le pai wi tan ko la paung ne nagwa 11 a 11 pai wi tan ko 1 da jaw mulo dibak equation ma pai chi ma pai wi tan ko la paung ne yin dibak equation ma le pai chi ma pai wi tan ko la paung ne ba a lo area of channel ABC a lo ABQ ne B C Q P เนี่ยป้องอ่ะอีดีทรีเนี่ยทุกคนเนี่ยมามาเลยดีทรีแกนอะเทวีเนี่ยอกก็ 2 square root of 1 2 1 by 2 ดาวซินดีบ่มาเลยปันเจเดะก็ปันเวตะโมวันนี่ก็ตกไล่ไปเลยอ่อเอบีอ่ะเอบีบ่าเอบีเดะก็เอบีโนเมเอบีเดะก็เอบีโนเนี่ยเสมอบีบีอ่ะมาเลยบีบีบีบ่เนาะเอบีอ่ะเอบีเวเอบีบ่าเอบีบีก็จะวันมาอยู่จุไมนัส 1 ดาวซินดีบ่มาเลยปันเจเดะก็ปันเวตะโมวันนี่ก็ตกไล่ไปเลยอ่อเอบีอิสทูบีบีอีควอลทู 1 อิสทู √2 - 1 ဆိုပြီးတော့ဆက်ပါလို့ပြုလို့ခြင်းတဲ့အချိုးအပိုင်းထိပ်ဖြစ်ထုတ်ပြီးသားဖြစ်သွားပါမယ်